Hello everyone, aji bi apni khan bi sob bhal ase hola. Ami aji ki ki kuribole ase apni khan ke dikhabo de. Etu ami laga lusun laga pata ase, etu money plant ase. Etu tu ami la chuka laga bahar te rakhi ase, baranda te. Etu bi money plant, lusun, apni khan ke sob dikhabo de. Etu aro kobi la pata ase, manu khan, apni khan para jani na thakibo, ami la video te dikhi thakibo, moi la bagan la ase. Etu toh suka mangso ase, murgi laga, kati loishe. Etu kati kena aji etu moi akhuni te banabole ase, akhuni dalibo. Akhuni dali kena tomato duita dalibo. Marcha toh hoile yate raja marcha dalibo de. Pani dalibo. Pani olop bishi dali kena pakabo. Akhuni etu diri tak pakai lehe taste ase. Aro etu kobi la pata toh olop bishi chutu bi nohoi, etu laga slice te banai lobo. Etu bi hoi jaise, etia kua dali dishe, kua dali kena etu rakhibo olop deri enika, 5 minutes enika hoa piche te hoile etu laga kiba dalibo. Etu piche te aro yate dali kena olop deri rakhi kena khai dibo. Aro yate alu boil kurisile, etu bi paki ase. Etu bishi jhal nakuribo, pani mirchi tinta he dalibo. Jhal kurile khabole bhal nai. Etu norom hoi jaise, etu bi kuri dishe. Kuri di kena alu moikhan kuribo lage de bhal para. Etu la pata toh bishi mehnat kuribo lage. Sabi kiman sundor dikhi ase. Tel olop dali dibo. Tel dalile norom hoi jai. Etu la pata toh tan tan nohoile bi norom hoi jai. Lusun olop dibo. Last time te sabi ready hoi jaise. Bishi nosto nokoribo de. Jhol kuribo. Aji laga, moi laga lunch ready hoise. Sabi apni khan bi bhal lagise koile enika banai na try kuribi de, maiki mangso akhuni logote. Aro bhal lagise koile like kuri dibi, sai lobi, apni khan bi try kuribi de. Thank you, bye bye.